Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita ada kedatangan sepeda listrik. Ini tadi katanya chargernya tidak bisa dicharger karena lampunya selalu hijau. Kita akan coba dulu. Hijau. Ya, Eka udah mau dicus lah. Hijau lampunya. Cek dulu cusnya. Mau mencharger. Hijau lampunya tadi kalau berbunyi. Harusnya berbunyi tuh. Ya, berbunyi ini berburu masuknya luan isi. Anak ada bubu, ada bubu takut itu juga ada bukanya. Tidak. Oh, kayaknya anunya lah. Apa ngarannya? Baterai akinya harap lah. Orang. Ini bukanya sini aja. Perakan gitu namanya. Malang seorang cepat. Lagi dulu. Tipingnya di. Di dalam mana kan nih? Ini akinya belum masuk ke dalam sini. Oh. Sudah dipoliskan talinya Besar ini. dulu. Dipoliskan itu nah di pick up. Dia biasanya besit nah kan kalau lagi nyari mah satang. Pak. Masang gitu mah. Ayo kemudian. Aduh bongkar masangnya. Bongkar masangnya ya. Hidup lagi kayak ini namun mah arah pamambu, arah pemuda saya sapisa berat jadi.
11-annya lagi nih. 11,2. Sebiji rusak kakinya nah. Sama dua. Nah, sebiji rusak kakinya nah. Kamarian ya kan? Cabut aja bijinya. Biji ini tengah cabutnya. Oh, ada diangkat bijinya. Nah, 12. Dintul deh. Nah, ini 12 juga nah. Nah, 12. Ini 12 juga. Nah, langsung tadi 11. 11. Oh, Pak itu deh. Makanya ada sama ya. Kada kawal lagi di Ini yang 11 volt, kita akan cas dulu, menyesuaikan. Nah, sudah ada di 12,3 sekarang sudah. Coba nanti kita diamkan dulu, kita lepas. Setelah kita lepas, kita diamkan dulu sekitar 30 menit. Nah, kita lihat dulu, turun. Nah, turun. Nah, kita cas dulu. Kita cas dulu kurang lebih 1 jam. Setelah kurang lebih 1 jam atau mungkin 30 menit juga, lalu kita akan lepas. Kemudian kita diamkan apakah masih bisa bertahan di atas 12 volt atau kembali turun di 11 volt. Jika turun ke 11 volt, maka aki ini sudah bisa dinyatakan drop dan sampai waktunya untuk diganti. Oke, kita tunggu dulu. Sekarang kita akan cek baterainya setelah kita diamkan kurang lebih 30 menit. Kita akan cek berapa, apakah akan turun kembali ke 11. Ternyata masih turun ke 11. Oke, tapi orangnya dari sudah pesan biasa jadi pasang, tapi ini mungkin setelah nanti dicas sampai penuh full mungkin masih bisa dipakai ini. Sekarang kita akan pasang dulu sini. Oke. Cek. Sekarang kita akan cek satu-satu lagi. Jelas gitu. Akan aja langsung di 200. Kita akan perhatikan ini 12,2. 12,2. 11,8, jadi selisihnya cuma kurang lebih 0,4 volt, artinya tidak sampai 1 volt, tidak ada masalah. Jadi nanti setelah dipasang ini akan bisa lebih
bagus lagi nantinya. Sekarang kita akan pasang dulu. Ini pasangnya harus kuat karena kalau longgar bisa panas. Kita lepas. Kita pasang. Setelah semuanya kita pasang, kita akan cek kembali dari sini ada di 48 volt. Ini baterai kosong karena memang tidak bisa dicas kemarin. Sekarang kita akan pasang. Untuk cek baterai ataupun ganti baterai ini sedikit lebih sulit karena tempatnya seperti ini, tapi tempatnya jadi baterai lebih safety ya. Naikkan dulu. Untuk pasar harus kita naikkan dulu. Satu lagi. Nah. Sulit ini masang bautnya. Putar. Ya, kita akan pasang. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita akan coba charger. Kita pasang chargernya. Colokan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini warnanya merah. Tandanya charger sudah berfungsi. Oke, alhamdulillah.
karena memang tadi baterai sempat drop. Katanya kemarin sempat di apa itu namanya, didorong karena sempat kehabisan baterai. Dan sekarang kita tinggal pasang tibeng. Ini dulu yang kita pasang. Ini yang mana buat anak. Yang di atas yang ini lah. Susah. Sama mana dia lah? Ini. Oke, buat fungsi. Kita akan lepas dulu. Kita akan coba dulu. Oh, bisa dulu ya. Bisa. Selesai. Alhamdulillah. Oke, jadi buat teman-teman untuk wilayah Pandawan, Buluan, di sekitarnya yang sepedanya ada mengalami trouble ataupun kerusakan, bisa dibawa ke sini kalau untuk mau dicek apa kerusakannya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.